Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語 My name is BJ Fox and I'm here with Ishii Terumi. 皆さんこんにちは。ポッドキャスト裏技英語、今週も始めていきたいと思います。よろしくお願いします。 Now, Terumi, はい。 on our podcast, we talk about language, we talk about the meaning behind the words often. そうですね。language 言葉、言葉表面的なものだけじゃなくて、Yeah. その裏にどんな意図があるかだとかね。But one thing we haven't ever really talked about What? are the words themselves. ほう、どういうこと？ What do you mean? Like, how do the words appear? How do the words appear? どうやって文字が浮き出てくるか？ Exactly. It's a little bit like when you're talking. Yeah? When you're talking, it's not so much, what you say, the words, but sometimes it's how you present them. 言葉をただ言うんじゃなくて、言い方とかね。Yeah, but also on the written page as well. Okay. How you write a word might change how people understand the word. おはようございますっていうのと、おはようございますっていうのが違うように、見た目でも Good morning これ見た目見た目じゃないよ、これも音ですけれども、見た目にもどんな字で書いてあるかで雰囲気が違うっていうこと？ Like, for example, on a presentation, tell me, you've got the content, you've got the presentation, はい。 but what have you got that everyone's looking at? タイトル？ The title. You've got the PowerPoint or the keynote slides as well. そうですよね。だいたいパワーポイントとかキーノートのスライドを見ながらプレゼンを聞きますね。見ながら見てる。Yeah. We're watching. Exactly. Like, how does that come across? What does that communicate? What I'm talking about is design, Terumi. 何？デザインのことですか？ Yeah. そのスライドがどのようにデザインされているか。 Yeah. 確かに今私たち今まで口頭でどうデリバーするかという話ばかりしてきましたけれども、確かにパワーポイントのスライド、ビジュアルのことって話してませんでしたよね。 Yeah. So, Terumi, we've got a special interview today with a designer. 今日はなんとデザイナーの方へのスペシャルインタビューということですね。 Yeah. Because I am very interested in that concept of cross-cultural communication. クロスカルチュアルコミュニケーション、異文化コミュニケーション、デザインという文脈においてってこと？ Yeah, like I think the way people in Western companies, 外資系 and Japanese companies make presentations are different. I think websites are different. ウェブサイトの見た目だとか、パワーポイントのスライド1枚撮っても、どこどこっぽい、日本っぽいとか、アメリカっぽいとか、見た目で受ける印象って違いますもんね。Yeah. So I follow this person on Twitter. Her name is Haiji. She is a designer based in San Francisco. She does a lot of work with the English language as well. ハイジさんというデザイナーの方。Is she from Japan? She's from Japan but based in Silicon Valley. Wow, she's a designer from Japan and works at Silicon Valley right now. すごい。So we're going to talk to her about her life, her experience, and her thoughts on cross-cultural design. はい、ということで早速サンフランシスコシリコンバレーでデザイナーとして活躍されていますハイジさんに異文化コミュニケーションにおけるデザインというものについて伺っていきましょう。And I think this is going to be a great interview. Let's get started! Hello, Haiji. Welcome to 裏技英語. How are you and where are you? I'm good, thank you. I'm from San Francisco. I live in San Francisco now. 今サンフランシスコにいらっしゃるんですね。はい、そうです。サンフランシスコからありがとうございます。今日はよろしくお願いいたします。お願いします。Yeah, thank you for having me today. Thank you for being with us today. Yeah. So, Haiji, tell us about yourself. Where do you work? What are you doing in San Francisco? Sure. I'm a designer. And then currently I'm working for All Turtles, a product studio founded by Evernote co-founder and former CEO Phil Levin。ハイジさんはデザイナーでいらっしゃって、プロダクトスタジオのオールタートルズというエバーノートの創設者で、フィル・リベンの、フォーマー CEO の方が作った、プロダクトスタジオで現在働いていらっしゃる。All turtles. オールタートルズ。Yes, actually turtle
is one of my struggling word in English. Turtle. It's hard to pronounce. Yes. Because it includes both R and L. R とL が入ってるんで、実はタートルって。Turtles 難しい発ですよね。働いてる会社なんですけど、はい。発音がめっちゃ難しいなって毎回自己紹介するたびに思ってます。確かに亀というね、なんか馴染みのある単語だけれども、発音は難しいですね。Turtles. Turtles. It's also probably one of those words in British English where we might drop the T and it might become all turtles. Turtles. Bottle of water. A bit like your comedy skit, telling me, where you make fun of my English. 私がですね、そうですね、BJ のブリティッシュ・イングリッシュをね、ちょっといじるネタがあるんですけれども、なんだろうね、カップティーとかね、カップオブティーとか、turtles とか、ウォーターとか、ブリティッシュ・イングリッシュだともう、ウォーみたいになるじゃないですか。T が完全になくなっちゃうんですね。T を言わないっていう、turtles。って言えばいいのかな。Okay. Anyways, back to Haiji-san. So it was founded by the Evernote co-founder, and it's based in San Francisco. How long have you been working there? It's been 4 years. 4 years, okay. Yeah, the headquarters was located in San Francisco, but we shifted to distributed work, so I'm working remotely now. I'm working from home every day. じゃあ、オールタートルズで働いて4年になるけれども、今はサンフランシスコオフィスというのはもうなくて、毎日お家からリモートで働いていらっしゃるんですね。Yes. Question, Haiji. How has working remotely affected your English learning? That's a good question. How do I say? My day-to-day work uses more text than, live meetings. Yeah. So, I think that affected. I would need to increase more speaking and listening time, I think. Okay, yeah. やっぱりリモートで働くようになって、やっぱテキストでのコミュニケーションがだいぶ増えたということなんですね。I found the same during hard COVID working at home. Maybe a day or two could go by and I wouldn't speak any Japanese because every meeting was in English and I wouldn't ever see my Japanese co-workers. Okay, interesting. So you moved to the US for this job? No, I moved to San Francisco because I got married. Oh, congratulations. Yeah, thank you. So that's why I moved to the US. And then before that, I worked for an advertising agency and a startup in Japan. ご結婚を機にアメリカに移られたわけですけれども、その前は広告代理店とか日本のスタートアップで働いてらしたんですね。そうですね。So when did you move to US? 2017. じゃあ6年前に、結婚を機にそちらに引っ越されたわけだ。Okay, so All Turtles is a product studio. You are a designer. You are a creative person. But what exactly do you do for All Turtles? Sure. We create our own products, invest in and collaborate with early stage startups. And then out there, I do both brand and product design. オールタートルズというのはプロダクトスタジオで、独自のプロダクトを作ることもあれば、インベストイン投資をしたりとか、アーリーステージのスタートアップ、初期のスタートアップの会社とコラボをしたりもするんですけれども、ハイジさんはブランディングとプロダクトデザインをされているんですね。そうですね。And then as a brand designer, my job is to define a brand's personality. To put it simply, I design logos, define colors, and create visual assets for new startups or products. ハイさんがされているのはブランドデザイナーということで、会社のイメージを決める。具体的にはロゴだったり、
会社のイメージカラーだったりビジュアルアセッツ、その商品の見た目だとかイメージロゴそういったことのデザインをされるんですね。Yes. Yes. And then as a product designer, I design or improve software products like web or mobile apps. Okay. プロダクトデザイナーとしてはソフトウェアプロダクト、ソフトウェア例えばウェブサイトですとかスマホのアプリだとかそういったことのデザインもされているということなんですね。すごいな。Yes, that's correct. As a logo specialist, as a designer, what do you think of the 裏技英語 logo? 私たちの裏技英語ポッドキャストのロゴをどのように思います？というね無茶ぶりをさせていただいてますけれどもよかったらポッドキャストの私たちのエピソードのね Yeah, I'm opening the podcast app. ありがとうございます。わざわざちょっとお手を煩わせておりますけれども We're getting some live feedback, some イメージ free 画像をね consultation. はい、そうですよ。高いよ BJ こんなタダでお願いするもんじゃないんだぞ。さあいかがでしょうか。I like that. There are two characters, and then each of them, represents you, Yeah. both of you. はいはいはい、そうですね。BJ と BJ 私が and Trader. はい。Yeah, that's nice. ナイスいただきました BJ. Thank you very much. The professional opinion all the way from across the sea. Nice. We got nice. Actually, tell me, do you know who designed the logo? I assume it's Ruben. No, it was actually designed by the company of one of our lounge members. Really? Yes. I didn't know that. The current logo, the original logo was designed by producer Ruben, which needed to be replaced. which we had to replace. Yeah. おーそうなのね。リスナーの方ちょっと知らなかったのまずいね私。Anyways. Anyway, okay, sorry about that. Okay. すいません、ありがとうございました。Haiji, you are our first designer to join us on the podcast. So I want to talk about design, visuals. Now, I think there's a big difference in design between the English-speaking West and Japan. You see it on film posters. You see it in the difference between Rakuten and Amazon in the UI. How would you describe the difference in your professional designer POV? そうこのポッドキャスト裏技英語にご出演してくださる初めてのデザイナーという方なんですけれどもハイジさん、ハイジさんに質問なんですけれども、いわゆる西洋欧米対日本で考えるとデザインってかなり違ってると思うんですよね。映画のポスターだったり Amazon とか楽天だとかそういうインターネットショッピングのユーザーインターフェースだとか見た目がだいぶ違うと思うんですけれどもその違いって何だと思われますか？ Actually, can I add one more point? What I want to say is, I think Japan is known for simplicity, minimalism, wabi-sabi. But at the same time, when I look at the design, often, like Rakuten versus Amazon, the design in Japan is very, very busy. Very busy. デザインがごちゃごちゃやかましいって別に楽天がとは言ってないですけどそういうのを busy という単語で表すのね BJ ね。Yeah. So ね日本は伝統的にはsimplicity シンプルであることとかミニマリズムわびさびとかなんかもう引き算の美学もう、物がない方が美しいっていうそういう空間の美みたいのが好きですけれども例えば楽天のホームページとかを見るとだいぶいろいろな広告がパンパン出てきて購買欲求を刺激するようなそんなデザインになってますけれどもどうして違うんでしょうねということで、はい、ハイジさんはいかがお考えです？そうですね。I think the big difference between them is the purpose. Yeah. The purpose of Rakuten, I'd say to increase the conversion of purchases. Okay. And then, but I don't think Rakuten UI is a bad design as long as it's designed for the purpose. Yeah. I think it's a similar approach to typical Japanese flyers, like chirashi. On the other hand, like a wabi-sabi or minimalism cultures are rooted in non-commercial things. I think it's an aesthetic that finds beauty in nature. Okay. But minimalism can work for commercial
design as well. I think a good example is Muji. 無印良品 can both have both. 大きな違いはパーパス、目的なわけですね。例えば楽天の目的だったら、よりconversion of purchases ということで、次これも買おうというふうにその転換して、また次のお買い物に誘導するのが目的であると。で、その目的が達成される限りは決して悪いデザインではないですよねということですよね。だから日本のチラシなんかもいっぱいね情報がギュッと載ってますけれども、それも思わず買いたくなる、そういうデザインという意味では目的達成してるから OK だと。で、例えばさっき BJ が言ったわびさびとかミニマリズムカルチャーというのはそういう商業的じゃないことに関してはそうですよねと。でもですね、このミニマリズムがノンコマーシャルじゃないコマーシャルなデザインでもこう両立してうまくいっているのが無印良品なわけですね。実際海外でも人気ですからね。But I'm thinking of a Star Wars poster. So in the West, a Star Wars poster would just be a picture of, let's say, Luke Skywalker and Darth Vader. In a Japanese Star Wars poster, it'll be the same image, but there'll be something, there'll be a line that says, Sekai Teki no Monster Hitto. And then also there'll be another text that says, Yatto, Yami no Ura ga miete kimashita. There'll be some kind of line. It's just, I always think it's a lot busier here. そうね。映画のポスターなんかも同じ映画でもね、海外の方がシンプルだけど、日本はもういろんな文言が書かれてたりしますよね。What do you think, Haijiさん? I guess like having a lot of information would make people 安心 Okay. I guess. Relax. They can relax. たくさん情報が載ってる方が多分、安心、安心する。作ってる方が安心するんですかね。デザインしてる方が、どうなんでしょう。だからこの文言も必要だし、キャッチーな文言も必要だし、いつ公開なのかとか、どんなセレブリティが見て褒めてるかとか、いろんなね、ものを盛り込みたくなっちゃって。Yeah, especially like foreign movies, perhaps like designers or like creating those posters might think audiences might not know that movie or character, and then they might wanna add more information. そうですよね。特に海外の映画を日本で公開するとなると、やっぱり日本人が知らないとか忘れてることもいっぱいあるかもしれないということで、いろいろな情報を入れたくなる、情報をちゃんと伝えるという意味では文字を入れたくなって、結果ごちゃごちゃするっていうのはなってしまうのかもしれないのかもしれないというハイジさんのご意見ありがとうございます。Titanic, 愛が沈まない。タイタニックね、私のフェイブリットフィルムなので。なんかね、そう日本のポスター結構面白いよね。この愛は永遠だなとかなんだけど。Okay, what I like in those posters is always they have a comma. It's not 愛が沈まない。It's 愛がcomma. 愛comma. 沈まない。ヒーローがcomma. 集まる。点がいちいち打ってあるってこと？当点か。そうやって余韻を持たせたいんでしょうね。明日、コンマ、金曜日です。I'm not very good. 確かに明日、金曜日です。みたいな感じで、なんか雰囲気を持たせるためにね、点を打ったりはしますけどもね。なんか余韻とかね。そうですね。間がね。Okay, actually, we've talked a little bit too much on this without explaining the first word I used, which was busy. The design is busy. Now, I think every single Japanese person who's ever learned any English knows the word busy, but I don't necessarily know they know it in the sense that we are using the term. Haiji-san. 結構デザインが busy だっていう風に使うんですか？英語で。Yes, I think so. But I've learned busy as 忙しい. Yeah, me too. When I started learning English, and then and then after that, I've also learned, like designers use it as like
How do you say ごちゃごちゃしている？ごちゃごちゃ。Yeah. ごちゃごちゃしているという時にこの、日本ではね忙しいっていう意味で習う busy という言葉を使うんですね。So if I, changing it back, if I was working from English into Japanese and I said このポスターが忙しい that doesn't make sense. そうね。I should say ごちゃごちゃ。ごちゃごちゃしている。なんか、結構話し言葉だとやかましいとか言いません？なんかもうなんかお笑い芸人の人が言うようにそうなんかこのデザインやかましいとかすごいなんか顔がやかましいとかなんかすごいなんて言うんでしょうね、半分冗談でそう顔がうるさいみたいな、ノイジー、英語に直訳するとノイジーかもしれないですけれど、The design is noisy とは言わない。Design is noisy. 言わないか。busy か。I think busy. busy なんですね。busy or I would say messy. messy. はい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 。なるほど。And here's a question for you, Haiji. What would the opposite be? If, let's say, Rakuten UI is busy, what is the Google homepage? I would say simple and clean. Clean. Yeah. The word I was thinking of actually was clean. Simple and clean. You could, yeah, clean. おー、クリーンをそこで使うんですね。Simple, clean, neat? No. I think that's got a Neat. different. Neat is good as well. But I think clean is often with design. It's a very clean design, very simple and design. clean. Awesome. Yeah, no, it's interesting. Words have one meaning, but when you become a designer or you enter the world of work, they can take on another meaning. 無理に説得しようとしているわけではありません。We're not trying to convince you. でも、英語を上達させたいなら練習を重ねるに尽きるでしょう。いい方法の一つが、英会話オンデマンドアプリのキャンブリー。今ならスペシャルコード漢字2文字で裏技を入力すると無料レッスンを体験できます。ぜひお試しください。Okay, Haiji-san, you know our podcast. We like to introduce a phrase to our listeners, a phrase or a tip, an urawaza. Do you have a phrase that you have found useful in your career? Sure. The phrase that I want to introduce is I'm leaning towards something. I'm leaning towards something. I'm leaning towards 10-10-10. Okay, I'm leaning towards XYZ. Okay, now, lean, Tenami is? 傾くってことですか、ハイジさん。Yeah. 傾く. Yes. And then towards is like that direction. So yeah, lean. So I might use this. I'm leaning towards an early night. I'm leaning towards An early night. それは何？夜早い時間に傾いている？ I'm like, I guess it means like I'm thinking I might go to bed early. I'm leaning towards an early night. 気持ちがまさに気持ちが傾いているみたいな言い方で使うんですね。Yeah. Are you coming out drinking? Are you going to stay in? I'm leaning towards an early night. I'm leaning towards the blue font. Let's say there's 4 different fonts on a business card we're designing. I'm leaning towards the blue font. この青いフォントに気持ちが傾いていると。ハイジさんもまさにそういった使い方をされるんですか？そうですね。Like the situation like when there are multiple ideas and discussing them with your coworkers, and then you need to give your opinions, and then you would say, "I'm leaning towards the design A." I'm leaning more towards. That's good. I'm leaning more towards. へー。一緒に働いて、デザイン A の方により気持ちが傾いています。I think it's more like a soft phrase that you can like say your opinion. 一緒に何人かで働いていて何かデザインを決めなきゃいけないっていう時に自分がこれがいいっていうのを、ソフトに提案自分の意思表明をするときに I'm leaning more towards to design A とかデザイン A により気持ちが、傾いていると。Yes. Or you
haven't decided yet. まだこう気持ちが固まっていない、こう決断できていないとき、確信が持てていないときに、使えるフレーズです。はあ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 。まだ気持ち固まってないけど、どれかというと今はこっちだっていう時なんかまさに傾いている。I'm leaning more towards to ABC, XYZ. Oh. Yeah, I think there's two usages in terms of the urawaza usage of this phrase. Two usages. One is simply when you want to give your opinion and you want to give it in a soft way. You know, you don't want to say 100% I disagree, 100% your idea is bad. You know, you can, I'm leaning towards. So that's one way. And the other way is just as Haiji-san said, is when you want to give yourself that buffer to change your mind. You don't want to 100% give your opinion. You're like, oh, I'm leaning towards, but maybe tomorrow I might think something else. 裏技的な使い方も含めると2つほど使い方があって、まずは1つ目は自分の意見を、これって一択、これって強く言うのではなくてソフトに意見を言うというのと、もう一つは、明日意見変わるかもしれないけれども今のところはこれがいいかなというそんな気持ちを伝えるのに使えますよね。How about when you want to control the direction over time? なんかこう最初に ABC で A って言ってもこうなかなか決まらないけれども、なんとなく自分はこれがいいって先に言っとくと、そのディスカッションを経るとなんとなくそっちに誘導できるじゃない？ I guess in the same way, you can make sure that the entire conversation leans towards one direction. なんか自分の意見をこう早めに言ってなんとなくそっちに誘導するときなんかには便利な言い方ですね。Yeah, I think that's a good phrase, especially because I think Japanese people tend to hesitate to give their firm opinions, I think. そうですね。日本人は私はこれがいいってはっきりと意見を言うっていうのはなかなか苦手ですよね。皆さんどう思いますみたいな。自分がいいって思うものがあってもなんとなくそれをはっきり言うのがはばかられるたりしますもんね。Yeah, Japanese people. Yeah, like instead of like saying, yeah, we should do that or we should go this direction, like leaning more towards something. I think, as I said before, it's more like a soft phrase. So, it's. I think it's easy to say, especially for Japanese people. So that's the reason why I would recommend this 裏技英語。これはだから何よりこう全体の意見を誘導するよりもその前にその自分が言いやすいですよね、意見をね、日本人として、私はどうしてもこれがいいとか こっちの方向行きましょうっていうのはなかなかこう断言は難しいけど I'm leaning towards to ほにゃららっていう方がこう自分が意見を言いやすくなりますね。Yeah, and actually just let's align and say the phrases I'm leaning more towards. 私 leaning towards to って言っちゃった。Well, no, that still works. towards to って変じゃない？ Towards to is wrong. But let's put more in. I think the way Haiji-san was using more was very natural there. I'm leaning more towards an early night. I'm leaning more towards the blue font. I'm leaning more towards plan A. Plan A, yeah. とか。Awesome. That is a great phrase. And I like the fact it's got urawaza usages, but also is very specifically useful for our Japanese listeners as well. Because, we talk a lot about not, being confident enough to give your own opinion. And this is a great tool to have in your back pocket when you want to give an opinion. Thank you very much. Haiji-san. ハイジさんありがとうございます。この裏技はかなり使えそうですね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。Okay, thank you very much, Haiji-san. That was a great interview. ハイジさんどうもありがとうございました。すごいニューな内容でしたね、BJ. We've been doing this podcast for almost, 2.5 years? 3 years, I reckon. 3 years になりますけれども、デザイナーさんのパースペクティブでコミュニケーションについて伺うっていうのは初めてでしたね。Exactly. And I think it's a really deep, deep topic. And I think we could have talked even more, Terumi. And you know what, Terumi? 何ですか？ We did talk more.
didn't we? そうなんですよね。まだちょっとお話聞き足りないということで、さらにハイジさんからデザインに関するあれこれをお伺いいたしました。Yeah, so this was part 1 of our interview with Haiji san in San Francisco. We'll be back probably in a few weeks with part 2 to learn more about design and actually in the second part we're going to look at how different words can mean different things in the design world. はい、ということでハイジさんへのインタビューの続きはまた数週間後にお届けできたらと思うんですけれども、まあデザインって本当大事ですよね。今もだって動画の時代ですし、見た目で受ける印象、ロゴ一つとっても私たちはそれに影響されて商品を選んだりしてますけれども、プレゼンで使うフォントですとかデザインの世界でどの英単語を使うかでどう意味が変わってくるかなんていったことをお伺いしていきたいと思います。 So in the meantime, follow Haiji on Twitter. 皆さんぜひハイジさんの Twitter、SNS フォローしてみてください。なんか素敵なビジュアルアート、Yeah. インスタグラムにいっぱいアップロードされてますし、ツイッターではたくさん使える英語表現なんかも発信されていますのでね、ぜひチェックしてみてください。 Yeah, okay. See you next week. はい、ということで今週の裏技英語はここまで。今週もどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。バイバイ。 Bye. 裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need a裏技外資系裏技英語で聞きたい内容、習いたいフレーズありませんか？ DJ もルーベンも私シーテルミも皆様からお声をいただくことが大好物です。リクエスト、質問、フィードバック、ご感想などなど何でもウェルカムです。Twitter または Instagram 両方ともアカウントは裏技英語@URAWAZAEIGO そして外資系裏技英語のホームページのコンタクトフォームからお寄せください。皆様からのメッセージお待ちしています。